Assalamu alaikum, assalamu alaikum, the Coalition of Progressive Gambians, aniŋ baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa moo bee kontoŋ i too la, aniŋ kontoŋ seneŋo la, aniŋ ali be waatoo miŋ to. Ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ, the PRO of Coalition of Progressive Gambia, Lamin Bojang, miŋ ka diyaamu ɲiŋ kafoo neŋo la. N naata ɲiŋ somandaa bii sibitiruŋo la, ka kacaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko kibaari kayitoolu ye a safee, surtout Foreyaara kibaari kayitoo miŋ bondi kunuŋ, safeeroo to moolu ye a je front page o to. Wo kamma la a be kummaa la baake ka kuu doolu seneyandi bankoo diŋolu la, miŋ be dendiŋ Coalition of Progressive Gambia la simfaalu minnu ye a loŋ ko i ye a taa fo n futata kuu la miŋ ye a loŋ ko bii teŋ a be laariŋ kiiti buŋo to, miŋ keta toŋo miŋ ye a loŋ ko Janneh Commission o ye a laa moo doolu kaŋ commission o la kisiroo la bandinkoo la, naata a je luwaa taamata walla president niŋ a la mansakundaa ye toŋo bondi wo moolu kaŋ. Wo ye a saabu ɲiŋ kafoo ye a ke kuntondinoo ti ka taa ka sii i niŋ lawyer J Darboe miŋ keta Lamin Darboe ti, ka kacaa puru ka simfaalu taa, puru ka samandiroo ke miŋ bi taa kiiti buŋo to, puru ka londiroo ke kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le taamata kaŋ koto miŋ ye a loŋ ko Janneh Commission ye a landi, mansakundaa ye a bondi a noo to. Bari n naata jikilateyo soto baake, Foreyaa ye safeeroo miŋ ke front page o miŋ safeeta jee, ɲiŋ kafoo ye jikilateyo soto kumakaŋo ɲiŋ to walla safeeri ɲaa ɲiŋ to, front page on the Foreyaa. Bari niŋ i ye lawsuit jiibee miŋ be laariŋ Supreme Court bii, the Coalition of Progressive Gambia wo loŋ the second plaintiff ti. Bari niŋ i ye a jiibee front line on Foreyaa newspaper, wo le ye miŋ safee, Lamin J Darboe and Cheikh Sanneh file a lawsuit at the Supreme Court. Where is the Coalition of Progressive Gambia? Miŋ ye a loŋ ko wo lem the second plaintiff ti on the case miŋ ye a loŋ ko a fileta at the Supreme Court against the lifting of the ban on those who were banned by the Janneh Commission findings. Baadiŋolu, a be kummaa la baake le niŋ safeeroolu be ke la kuwolu la minnu ye a loŋ ko a be funti la jamaa kaŋ, journalistolu surtout minnu ka kibaari kayitoolu safee, miŋ fota walla miŋ ɲanta ke la jee, wo ye ke jee. Bari the Coalition of Progressive Gambia as the second plaintiff, ŋa a miira if Foreyaa should publish and put it on the front page of the paper, the Coalition of Progressive Gambia maŋ ɲaŋ na bo la jee. We should come on the front page as the second plaintiff of the case miŋ ye a loŋ ko Foreyaa ye a publish. Bari a balafaa warata baake, m maŋ a loŋ jumaa le ye a safee, jumaa le keta the journalist walla the author of that story ti. But a la caption on the front page of Foreyaa, a safeeta ɲaameŋ on the front page of Foreyaa, tooɲaa, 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 nakaroo keta jee, the Coalition of Progressive Gambia effort miŋ ye a loŋ ko as the second plaintiff, miŋ ye a saabu Foreyaa maŋ ntolu la too ke on the front page, including Lamin J Darboe and Cheick. Wo a jaakaloo warata baake. Bayiri on the lawsuit miŋ be laariŋ Supreme Court bii teŋ, COPG, we are the second plaintiff. But niŋ on the front page of Foreyaa ŋa a je ko Lamin J Darboe and Cheick Sanneh file a lawsuit at the Supreme Court. On the details, yes, Coalition of Progressive Gambia mention ta wo le to. But why? What prevent the journalist who made the story to put on the front page, Lawyer J Darboe, Coalition of Progressive Gambia and Cheick Sanneh file a lawsuit, because we are the second plaintiff on the case in question? Baadiŋolu, ɲiŋ jikilateyo warata baake Coalition of Progressive Gambia bulu. Kabiriŋ ŋa a je on the front page of Foreyaa, miŋ ye a loŋ ko our name was not included there as the second plaintiff of the case. Baadiŋolu, ɲiŋ ne ye a saabu a be kummaa la baake ka Coalition of Progressive Gambia lootaŋo aniŋ i la lootaŋ kuŋo aniŋ i ye sinfaalu miŋ taa ka n futandi ɲiŋ tunkuŋo la puru ka kiitiyo kosi mansakundaa la sinfaalu kamma miŋ ye a loŋ ko i ye a taa miŋ be semberiŋ, baanoo miŋ ye a loŋ ko Janneh Commission ye a londi Momodou Sabally and others kunna. Ŋa a je ko aniŋ luwaa maŋ taa, aniŋ bankoo la mara kitaaboo maŋ taa, semboo miŋ ye a loŋ ko commission of inquiry ye a soto fo i ye toŋo laa ɲiŋ kaŋ, wo sartoolu ɲiŋ sinfaalu wo tiɲaa le. Ɲiŋ ne ye a saabu the Coalition of Progressive Gambia as concerned citizens, ŋa ɲiŋ dunoo taa ka taa niŋ constitutional lawyer miŋ mu Lamin J Dabo ti ka sii ka keseyaa puru ka preparation ke puru ka mansakundaa samba kiitiyo la on this very important issue. Bon, niŋ n naata a je Foroyaa ye a publish on the front page, Coalition of Progressive Gambia maŋ include jee. Ntolu loŋ, we are the second plaintiff on the case. A jikilatewo warata, nduŋ a be kummaa la baake le, ŋa kuwo doolu seneyandi. Bayiri the Coalition of Progressive Gambia, kabiriŋ n loota ka naa tuku bii la, ŋa miŋ fo n be looriŋ wo le kaŋ, n na suuloo aniŋ n na lootankaŋo miŋ ti wo le ti ko, ka bankunoolu fahaamuyandi ko bankoo m bee le denta a la, n ka moolu miŋ ke palaasoo to, ntolu le ka i ke jee, n na karafara feŋo miŋ be i bulu, n naata ka i kontiboo wo le la. We have nothing against anybody. Bayiri n ka miŋ coodi, n ka miŋ fo, bankoo bee la feŋo le ka fo. I taa, n taa, doo fanaŋ taa. Woto, niŋ wo dookuwo be keriŋ, a be laariŋ ɲaameŋ, a be fo kaŋ ɲaameŋ, a funtita ɲaameŋ, a ɲanta safee la wo le ɲaama. Bari a jikilatewo warata baake. Ka naa kibaaroo je on the front page of Foroyaa, miŋ the Coalition of Progressive Gambia as the second plaintiff, ntolu maŋ tara on that front page. Miŋ ye a loŋ ko a safeeta ɲaameŋ, wo le Lamin J Dabo and Cheikh Sanneh. What about the Coalition of Progressive Gambia, miŋ mu the second plaintiff on the case, miŋ ye a loŋ ko a filed at the Supreme Court, miŋ ye a saabu wo maŋ put, ntolu la too maŋ landi jee? Baadiŋolu, ɲiŋ ne ye a saabu a be kummaa la puru ka funti, ka kuwo doolu seneyandi, sinfaalu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ kafoo ye a taa, aniŋ case ɲiŋ miŋ be file niŋ signed at the Supreme Court, ka a tandi moolu la ko the Coalition of Progressive Gambia, ntolu loŋ the second plaintiff ti on the case. So a be kummaa la, niŋ a tara safeeroo be ke la on any front page of a newspaper in this country pertaining to this case, the Coalition of Progressive Gambia names should be included there. Ala baraka.